Mog loi Musolman loi hárune 45 zon. 45 zon. Ere de Musolman 13 zon. Musolman 13 zon. Aró Mog iri. Ere to, aró Mog. Moijjé de toijjé de ono asé né? Beggún mori giyé ni, 45 zon beggún. Ó, beggún moijjé de bo. Toi deñra baiyóre mani nai ni, ki hárun mori giyé goi enne? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 7 tarik, 1 mac, 2025. Aijja yó aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar ocántir hóbor loiyóri. Hás gorí zennán Coktor toón asé, Coktor toónor hodún maincóre Mog terroristor torfóttun drone loi hámla gorí gorí bicí pablik manúic mari félaiyé, yíanor babote kessú hotá hoiyúm. Aññí Arkanor hotá nohoité agottún 1 minit anik onoráre. Yíantu giyói de cúkkubarar din zennán but hodún Malaysiar ikká aiyóre ozil gái, iínor babote kessú hotá hoi onoráre aññí 1 minit anik hoiyúm de. E ze manúic hodún but diyánor mazé 300 háñsa-háñsi manúic accíl, híinoré Malaysiar hókumote bát faní diyóre, dabai diyóre, ulda thani doriyar mazé lizai dil. Iínolla añár fura Ruáingga zati murubbi ókkole onorá bicí dua goijjó de óibo. Manúic iín de asé basai loiyé Indonesiar hókumote. Iíntun but diyánottún ekkada but dhufi giyé goi. But dhufi giyé de híanor manúic uddá beggílin ekkánor mazé aiyóre uiththé gái. Tóile tará báiyaindór, tarár bútoror maincór hotá mozin buzá edde manúic ekzonor dó lussán nóoiyo, yáto nóoiyo more, yá háñziyo nóozagói. Manúic beggílin tará manúic accíle 260 zon. Tará manúic beggílin but ekkánor uore tulí loi tará Indonesiar mazé giyói de háilla binná 10 baze ói zagói. Eén óile tará cúndor gorí tulí loiyé, ehón tará zanor hefazot asé. Aññí onoráre hoóilam de, añár fura Ruáingga zatiye dua goró, tará zanor hefazot óibolla homaz kom, honó hókumote tulí louk, tará ziyól dile douk. Toi onorá dua goijjó de óibo, manúic iín beggírin cúndor gorí Indonesiar uore, Indonesia ekkán zagar mazé uçí faijjé, iínoré Indonesiar átor mazé raikké yala, taráre kemot dile dibo, tará zendilla gorá foré héndilla, ya Indonesiar loi hókumot loiré goríbo. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Tóile ehón Arkanor kessú hóbor onoráre hámaka huá forer. Zennán Coktor toón asé, yíanor mazé hás gorí Coktor buli noó, Arkanor mazé hóñtor uán, toónor mazé hóñtor uánor mazé héçe telifónor network nofá. Fade kessú zaga asé, e Coktor dháke zennán Punajong buli hoó zaga asé, zaga híanor mazé uggúa faáror bútore network fa, hom hom gorí. Kessú Ruáingga báiyain hílla decór bidecór hóbor ókkol saibólla, hóbor ókkol loibólla, decór halotor hotá. Tará hér faár híbar bútore góli, mobáil sibe telifón gorá foillé goré, zendilla gorá foré héndilla goré diriya. Zaga híanor mazé giyói de háilla, kessú manúic, 20-40 zon lóti manúic, telifón goríbolla giyé de héçe, e Mog terrorist iínor torfóttun drone tuliyóre híyot zai mari direct faní gorí félaiye. Beci manúic mori giyé, zedún manúic giyé hédún manúic mori giyé héndilla eriya. Tóile endilla hóbor héndilla saiyé de Rengumottún, Rengumottú eçé hoiyé héndilla dukkór mehénnotor hóbor eriya. Uggúa báiye héçe ar uggúa báiye loiyóre telifón goríre ekkán telifón rekod goijjé 1 minit anik. Onorá ekkána gorí fúni só. Toi hás gorí añára Mongdu óilla manúic hísabe añára Coktor Mamra híkkar hon zagat honnát óiye de, hondilla óiye de añára héddur hoói no zani hísabe onoráre aññí ekkán telifón kilip fúnai. Yíanottú onorá zani faribá de hon zagar mazé manúic maijjé de yían. Halo. Assalamu alaikum. Yawa, ó hóbor ekkán zaibolla. Halo. Halo, húno, húno. Ailla, ere, ó, Punajong mazé maijjé hoddé yían óine. Te Musolman luksan óiye? Musolman 13 zon no óiye ne, 45 zon mazé ar ki no óiye. Mog loi Musolman loi hárune 45 zon. 45 zon. Ere de Musolman 13 zon. Musolman 13 zon. Aró Mogiri. Toi moijjé de toijjé ono asé né? Beggún mori giyé ni, 45 zon beggún. Ó, beggún moijjé de bo. Beggún moijjé de bo, iyan mara moijjé de bo. Toi deñra baiyóre manúic nái ni, ki baháru mori giyé goi enne? Deñra baiyóre asé, deñra baiyóre musolman nái né, deñra baiyóre Mog asé. Ó, moijjé de beggún musolman, toi musolman hárune 13 zon ódde. Ji, ji. Toi in Kombara, Kombara hoi de ba, one bái. Fulbarir añctho zon nái? Ji. Asokor fañs zon. Ji. Háli Asokor zon añctho zon, ene hoina bari né, ene Asokor hoi. Ji, ji. Ji, ji, cúkuriya, yián alwa hóbor loi, walla bái. Ji, assalamu alaikum. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya. Onora decór hálot, decór hóbor hoi fúnot de yíanolla bóli onorare beca beci cúkuriya gora zar. Tóile e hotá iín fúnaibar ekkán mosús asé añáttun. Giyói de háilla aññí onorare ekkán hotá fúnailam. Uggúa maincé Amerikár mazé táke bóle híte hoitó saádde, Moge hoóde Coktom, Mamra, Fattorkilla, Folana fara, Dosana fara, híinor mazé hoóde hoto ador gorér, Ruáingaré hoóde hondilla ador gorér, honókka onniyai goijjé de nái. Héen gorí ekkán hotá hoiyé. Iín ki goijjé de? Hér cúde musolmanor hoiyóre maijjé de noó. Tará 45 zon manúic mari félaiyé de héçe, 13 zon muçé Ruáinga musolman. Ar gín Mog. Zaga híyan endilla zaga, telefónor network fade túra-múra, héndilla ekkán zaga. Híyanor mazé zai, híyanor mazé drone tuliyóre maijjé de eriya. Maijjé de kiyólla, haré maredde héçe, e manúic iín moijjé de, yá añárattún híkka saá forer. Manúic iín maredde ARSA re bóle. ARSA re e Moge drone tuli tuli tuwai tuwai maredde bóle. Héçe bái uggúa hoitó saádde, eçé tók de ARSA hoi, ARSA honódin sukót de no dekí, héndilla ekkán zagar mazé drone tuliyóre Moge maijjé de. Kiyólla? Giyói de háilla Bormar uggúa Mogor, Arkanor uggúa Mogor hóborottú fúna giyé de, tará Ratidong lekar zenan faár ókkol asé, faár híinoré cék gorí tuadde héçe, 500-or uore zaga gáñthi ókkol faiyé hoódde ARSA r. ARSA r tákile, ARSA r manúic ekzonó loot no fa, tará héndilla héstan ókkol, tará tákile, fuós kújile, gañt kújile, héndilla zaga ókkol 500-or uore loot fa giyé en hoódde. Hoçé? Arkanor mazé. Zenan Ratidong town asé, híyanor mazé. Tóile añára e hotá iínottú yó buzí fari de, Mundu, Butidong, Ratidong, e tinnán townore faní goríbou ARSA r báiyainde. Héçe Mog hoóde híin, tók de Mog terrorist, Mog bagi tákibou, e Mog pablik oddón táki no faribóu, incáalla. Hóm thaimor bútore onorá dekíba. Tóile etará zettór mazé Ratidongor mazé héndilla ARSA r sásamana ókkol túra-múra éilla fálai diyé de ziníc ókkol faiyé, tará tákile yían sábut hísabe faiyé. Tóile híyanolla bóli Moge ki cúru goijjé? Drone tuliyóre ottú tuwai ziyót manúic deké fán lage híyot félar. Añár hotá iín hoónor moksús, Arkanor bútore zenín añár maa boin baf báiyain, añár báiyain ókkol tuáñra héçe zindigi gorór, beci úñciyar. Yá muúmikká thaim yián zaibou de híyanor mazé beci úñciyar táka foribóu de, kiyólla héen hoilé, yá Moge, Mog terrorist, Mog furikká iíne ARSA re direct lengilla gorí lorai no goríbou, guli no maribóu. Héndilla yá. 10 zon, fañs zon manúic ziyót dola dekké, tará de honó kemera loiyóre ítara drone tulé de, ottú tulé, héçe lamattú kemera asé, kemera loiyóre drone sai fare. Drone yián uri zaibou, ítara kemera loi saibou, lamar mazé ziyót manúic dekké, híyan mazé bom felaibou. Eddur. Ein óile lamar mazé ziín asé híin céc. ARSA tuadde. Añár hotá yiánor fúañti fúañti hás gorí añár kessú hotá Añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr maincé yó commander ókkole fúnede añáttu zana asé. Aññí héndilla exhibit faiyí hísabe aññí hás gorí video mazé yó aññí Arakan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolore, military ókkolore, army ókkolore, onoráre yó bicí gorí request gorí hoóir, bicí úñciyar. Yala tará toó honó berkún nofaribó, añáratte zana asé, onorátte zana asé, tará toó Arkan eri zagói foribó. Zendilla foóila age thaimor mazé 2023 guñça fúraiyé dé, Mog loiyóre military loi larái ór, military marer, Mog morer. Ki loi mare dé? Helicopter loi dé plane loi. Keéngorí ódde ódde helicopter plane óttu uçí camera loi tuwai mari fúrai féle. Tóile ya itará system ki goijjé? Tará to plane loi helicopter loi larái gorí mari nofarer ARSA re. Itará gura gura drone asé dé uá, drone hín tula cúru goijjé ela. Ódde tuwar dé manúic. Ére ki public, ére ki ARSA, ki honó mujahed naki public, itará hín nosar. Itará zará camera loi ziín deikké, mane dui sair fañs zon tola deikké, híyan maribó dé. Endilla óile añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ttu yó yiánor mazé ekkána gorí úñciyar óon sa. Hás gorí añára onoráre damak didde noó. Añárattú onoráre hín cíya dibolla giyódde nái. Onorá añárar héndilla héndilla házaro gúnna beétor buzóiya. Toó añára social mediar maiddóme dekír hísabe, etará ham iín kiyólla gorédde yían dekír hísabe onoráre zana dibaró añárar ekkán hók hísabe onoráre yían buzá didde. Tóile mor bái ain, hás gorí bicí gorí huá giyé dé, Arkanor bútore zenin añárar maa boin, baf bái ain, añárar bái ain ókkol asó, héndilla faári elakar mazé dui sair fañs zon dol ói dol ói nozaiyó. Aró boóut goríbar asé, aró boóut goríbou tará. Public tará de honó añárar ARSA r bái aindór samot dó lari nofarér. Héndilla giyói dé haillar hóbor fúnile sai faribá. Mongdur uttore, Mongdur doóni, fana gorí felaiyé né Mogore. Héçe uggúa añárar bái cóhid óiye dé héndilla fúna zar, sóiyi hóbor tó zana nái. Aijjó Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu héndilla lekí hoói nuaiyé hísabe yíanoré sóiyi hoói nofarir. Bicí bái ainde dua durud súdda fori félai uggúa bái cóhid óiye hénkkoi. Óuk, zodi ki cóhid óiye dé óile, Allaye cóhid gorí kobul gorí loi jonnotor mazé dahál gorók, dua gorí. Tóile añár fúañti fúañti onoré dua goríba. Ehón hoiyúm dé, mor bái ain, añárar zennín tonzim ókkol beggún ettafak ói giyé goi. Sairgó fañssúa tonzim ettafak óiye dé híano añárattún dekír becar hom. Añára Bangladecór kempottún kessú kessú hóbor loi dé héçe dahá zadde sóiyi ói tará ettafak óiye dé. Hondilla honó larái goríbolla noó saiyó. Bangladecór kempor mazé zode ekzonore ek dháre ek dháye ehón guli maramari nogorér. Cánti mi kemp ói toó kúci lager hotá yían fúni. Héndilla ARSA r fuain Arkanottú larái goríri ei Bangladecór kempor mazé futi ziyán saite giyé yátoba dabai goitté giyé, ze honó mosóse giyé, ínoré ARSA r fuainde dekíle nomarer hoódde héndilla fúna zar giyé dé haillar uba gorom gorom hóbor. Toi tará ekzonore ekzon nomaredde óile, alhamdulillah, añár nozdikor mazé ettafak mikkama óiye. Tóile aró añárar zinnín Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, tarár torfóttu endilla din bodin ódode statement ókkol lekédde asé. Statement ókkolor mazé tará ódode koumoré buzar, duniyaré buzar, aññí hotá hé buli nozair. Tará ódode dómki ókkol der Mogoré. Tóile etaráre, RSO r báiyaindóre, añárar uggúa murubbiye kessú hotá hoiyé, 1 minit ottu 1.5 minit aník hotá onoráre fúnaiyum. Aró hás gorí añár hotágun zodi ke RSO r uggúa sófudar ók yátoba RSO r uggúa komandar ze honó uggúa militari ók fúnodde óile onorá ekkána gorí amol goríba. Toi kiyá hoilé añára fottí ezzonor hók, ze honó uggúa tonzimor hók, añára Arkanot zaiyóre jihad goríbar, añárattú, añárar target Arkanot ma gorá foredde. Toi agottún añárar murubbi báiye ki hoitó lagedde, yián fúni felo. Fore zaiyóre aññí hotá barí gorí hotá hoiyóre hotá fúrai diyum. Age onorá murubbi báiyor hotágan fúni só. Toi ar dase mor RSO-r bái ain, onora Twitter-or mazé fottí din lekór, Facebook-ot fottí din lekór, iín loi honó faida ónne, honó ham ói aiyér né, yián koumore ekká zanai diyó na. Ar dase tuáñrar maa boinaindóre rape goré, tuáñrar maa boinaindóre tal tal mare, drone loi zaga ba zaga far gorai der, Mog bagiye dalali goré, dalali gorí gorí koumore dase genocide tuáñra beci gorér, iín tuáñra lekór de no né. Te aziya zagar mazé tuáñrattú duwá táki, duwár bol táki, Mog bagiye edin gorí faredde, tuáñrattú kañgoi gairot tairot nái né, imani gairot, imani jozba iín nái né, tuáñrar maa boinaindóre basaitó zaibolla tuáñrattú azzu hodiyan no lage né. Ar ho bosór goríba toiyari Bangladecór zominot? Ó mor RSO-r bái ain, Nobi Sonor bái ain, ar éilla areggúa ki party asé íbar bái ain, onoráttu gairot no lage né, onorár maa boinaindóre ze todoilla torikar zulum asé, iín beggín gorédde no né. Tuáñra aziya statement leki, voice clip di, Twitter-ot, Facebook-ot leki leki tuáñra táiba de né, hátiyar dóriyoré iín goré de né, midiyar ham, am gurúfe goré de né honó. Iín honó zana tana asé né náki foóra giyé goi? Te aziya tuáñrar maa boinaindóre 2012-tó basai no failla, no failla, no failla, 2016, 17, 18, 2025 foijjonto, e foijjonto honó dhakóttu zai tuáñrar maa boinaindóre basai faron né? Te tuáñrattú ekká córom torom no lage né mor bái ain? Tuáñra to ettefak óiyo, yiánor mazé to fura koume cúkuriya goijjé, fura koume dua goijjé. Aij foijjonto aijó de asé, ek din Laldiyat, untu abar Zailladiyat, untu abar kemot, untu abar goru zoraiba, untu abar muij zoraiba, kura zoraiba, háiba, iín goríba de né. Thaim ibár mazé zodi tuáñrar maa boinaindóre basai no faro de ói gile, thaim ibár mazé zodi Arkanore zodi tuáñra nizor hátot loi no faro de ói gile, nizor zominor mazé ar loi bade hotte fañti baindó de kiyólla, tuáñra koumore zuab diyóre aiyó. Aziya córom no lage né tuáñrattú? Statement leki duniyare zanodde, duniyar powerore zanodde, tuáñrar hók loi dibolla. Mazé mazé tuáñra yar age ki ki goijjíla, iín to honó no tulir. Mog bagi, ze Mog bagi aziya de asé, añáráre genocide gorédde, añáráre zulum gorédde, yián ARSA-r torfóttu hoói diyé. Bawojudiyo tuáñra ki goijjíla, RSO-r bái ain? Añára de asé Mog bagi loi eggúa. Añára ítarar fúañti Arkan loiyum de. Yá Arkan loódde eçé, tuáñrar zibá niki zat asé, ibáre keén keén gorí zulum gorédde, iín tuáñra lekódde no né, añára to hon ar no hoóir. Toi thaim ibár mazé zodi tuáñra aziya buzíyore ettefak óiyo buli hoór, tarforeyo zodi tuáñra engorí saái tákodde ói gile, statement leki leki duñrodde ói gile, toi ki wajá loi ki goríba de, iín de asé koumore ekká zanai diya aiyó na. Koumor fuain hodún tuáñrar giyan mazé golai golai raikkó. Koumor de asé amanot sóru saman loiyóre raikkó. Iín raikkó de kiyólla, goríba de hotte, ar ho bosór goríba toiyari tuáñra? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Dua goijjó mor bái ain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golati óile mor bái ain maf gorí diyo. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya. Añárar murubbi báiye kessú information hísabe hotá hoiyé diriya. Tóile hotá hín añáttu yó hoó forer. E añárar sairgúa tonzim beggún eggúa ói giyé buli hoiyé añára zennó kúci óilam. Tuáñra mothé bái ain, Bangladecór kemor mazé ettefak óile eggúa óile ham óibo né? Añárar maa boinaindór hók, añárar bodol añára faiyum né? Yián añára fottí ekzonottú báfi saá foribó. Fottí eggúa tonzimottún báfi saá foribó. Añára ettefak kiyólla óiye dé, añára mothé ek báiyor ek bái no maijjum buli hoiyóre ettefak óile óibo né ki? Añárattún Arkanot zaiyóre ham gorá foribó. Añárar maa boinaindóre añárattú basai lowa foribó, ze ze torika loi fari, hé torika loi. Ar Bangladecór muhájer kemor mazé zedún añár Ruáingga maa boinain asó, baf báiyain asó, onorattún fottí gór haindíya mujahéd tákibolla azzu no lage né ki? Añáttu aijja onoráre héng hoitó mone hoór, beci dhoilla gorí hoói saiyí. Yehón hoitó mone hoódde, one uggúa zodi ki baf óiyo dé óile, onottu uggúa juan hoicca fua asé dé óile, tuáñttú ki enne mone no hoó né ki añár fua uggúa Arkan azad goríbar cómot mazé mujahéd accíl? Aññí mujahédor baf. Añár dec azad goríbar cómot mazé añár uggúa fua accíl. Onottú héen no lage né ki? Ar maa ókkolore hoiyúm dé, onoráttu no lage? Kiyamotor maçor mazé hailla bínna kiyamotor maçor mazé zai Arkanor miçir mazé Islam din basaibólla, Islam din félaibolla añár uggúa fua cóhid óil, Allaré tuáñra héng hoi faribá dé, héng hoibólla azzu no lage né ki? Azzu lagon sa kiyólla, añára Islam dormo mani dé hétolla. Añára uggúa endilla zati, añára Allar nobiré no dekí, Allar nobiré mani dé, héndilla uggúa Islam dormo mani añára. Tóile añárattú zodi ke héndilla azzu tamanna dilot rakí dé óile, Allaye becók kobul gorí loibó. Fottí ekzonottún, baf ókkolottún cóhid ólar baf ókkololla, mujahidor baf ókkololla azu laga foribó. Maa ókkolottún cóhid ókkolor maa, añár dec azad goríbar somot añár fua uggúa mujahid accíl, hínor maa ókkololla azu laga foribó. Ar añár bóinaindóre hoiyúm de, ze taráttún biya goijjó fuain tuain óiye tá noóiyo, onorár zamai ókkolore dite onoráttún dhola noforibó. Aijja moille hailla bina kiyamotor moidanor mazé ódde onorá hítararé lot faiba. Tuáñra Allaré saite ahál dile ezazot di nizor beçaindóre, nizor fuaindóre, báiyaindóre héndilla Arkanor mazé jihador mazé lamai do. Eén thaimor mazé zodi ki añára larái gorí dec azad gorí nofarí de óile báiyain bóinain, añáráttu dec beci dure zaiboi. Añárar ARSAr báiyainde endilla gorí marer, fottí eddin marer. Toi ítara samlari faribó né? Kiyá tará de moroiya, Indiyat, Bangladecót, Sri Lankat, Nepalot, zedún Bouddó dormo manoiya Mok ókkol, Samma ókkol asé, iín beggún asar gorí nonire moribólla. Añáráttu kiyólla moroiya nái, Arkanor bútore asé, ar Bangladecór kemot asé. Ei dúggun manúic añáráttu moroiya nái, tará de bout din tará moijjé héngori jahannamot giyói. Añára gín moijjé héngori híyanottú de jonnotor cúru. Toóu kiyólla añáráttun héndilla sóiyi mora moribólla asé no lagér báiyain. Acá gorí de onorá añár maa boin baf báiyain onorá dilor mazé e hotágan azu tomana rakíba. Añár fua uggúa Arkan azad óibar somot añár fua uggúa cóhid óiye, yátoba añár fua uggúa mujahid accíl. Añár bái uggúa mujahid accíl. Héndilla ekdin hoói faribólla onorá dilor mazé azu tomana goríba buli acá gorómor. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, azi añár hotáre eddúror mazé fúrai dir. Añár hotá, añár hóbororé sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.